Hadak oso pen ladak amirlin si kachingki pusi arjulong ti neng. Koson loma? Ne ke thangta chinidunde neng, a-oso ta nangchethante. Koson lo neng netum ke sikur nangtum ke honghari. Mo kopine kasiksak dokokji bo neng. Nehem asor abang ta sikur arloso si vanvek nangji pusi puver ti neng. Aning pa-oi eh pin pen thanra bujai ta neng. Lam sam pen he. Ajat sita bujai langlang po neng. Ajak ding o aphi pachekak puke heno dakji neng. Lasi non akosi pachekak joi nang pulo neng. Future alam do neng. Ning che-oi nangne. Kalang lo neng future alam do. Lasi non pen mata parsiksi keme. Kedamlo neng dei. Ning che-oi nangne. Oi to dam me yume neng ho. Bang hayar ta chepadon hurlo pei. Sikur honghari pu alam avelo. Lake lalo sita ha nangni atum nangchedondunde pulote kopuji lang pei. Chekak joisi kemepo pei. Mo alam avedet nangji. Sarmenglo kopo kangter nangta. Chepatar kalilo ahok alamlo. Nangpei, nangpo atum ke kesar kekri aporlo ko ho. Hem asai keklem abang, van daprangsi kemepo ko. Tangho aret ma po nangtum ta. Theklong ai po nangmunpi ta. Non ningkan kep aphi lote nangmunpi chetheklongpo. Non ningkan kep aphi dei ho. Ningkan kep aphi ke netum kechom apirte lo ko. Vanji te tite aphrang le vannoi po kangter. Etum chekak jokje lo bon thirklong. Ekopai si kavelo. Ning honduk nangpiri he Sangvai. Please. I'm sorry, Thirklong. Ne nang pen bocherap thekthe lo bon. Neni nelok hai atum penap nephan lamthe isi aphan kevangpo tangho. Laso alam nangkethanji aphansi ne ladak nangkehang. Kosonsi ne nangphan chekak unji mati Sangvai. Etum ningkan ketong relationship dodet aphi le kosonlo chekakpo. Nonke nepei nepo aphan kosonlo kethanpo ke. Nang chekak un-e. Nang nehem nangkedun nepei aphan lamchak kepi kangke ante kosonlo. Please Sangvai lason ri. Mo emen kevang le bocherap nang Thirklong nang pen ke. Nangphan le nanglongle te nekai isi piso ene Sangvai neke.